Selâm aleykum, ürmetli teleseyirciler! Haberler vaqtı. Studiyada men, Alime Kaybulayeva çalışam ve şimdiki saatqa böyle malümat. Kanalizatsiya yoq, yollar bozuq, Canköy şeeriniñ sakinleri ne suv, ne de gaz ile temin etilgenler. Bütün Rusiyeden toplanğan altmıştan ziyade iştirakçi öz ustalığını WorldSkills yarışında numayış eteler. Saq şeeriniñ litsey mektebinde kence sınıflar arasında tuvğan tiller boyunca olimpiada neticeleri çıqarıldı. Eki yıldan soñ Qırımda suv sport çeşitleri boyunca olimpik azırlanuv zemaneviy merkezi peyda olacaq. Eki yıldan soñ Qırımda suv sport çeşitleri boyunca olimpik azırlanuv zemaneviy merkezi peyda olacaq. Bu halqara ve umumrusiye yarışlarınıñ ötkerilmesi içün sportiv yaldav, sinhron yaldav ve suv polo içün sportiv basseyn olacaq. Bu em de büyükler ve balalar içün beden sağlıq basseyn olması beklenile. Onıñ fiyatı bir milliardtan ziyade rubledir. Mühbirimiz Ayşe Şlakova qurucılıq yerde bulundı. Qurucı şirket belgilendi, qurucılıqqa razılıq berildi. Şimdi obyektte sekiz nusha tehnika, on işçi ve beş müendis çalışa. Olar bina temeli içün kotlovan qazıluvı ile meşğuller. Endi bugün sement qoyulıp başlanacaq. Qurucı-montaj işlerge azırlıq tolusınen kete. Obyekt podключен k elektriçеству и k воде. Сейчас, в настоящее время, согласовывается вопрос по подъездным дорогам. Endi kelecek sene küzde Aqmescitte bu yerde suv sport çeşitleri boyunca Qırımnıñ olimpik azırlanuv merkezi olacaq. Kompleksniñ keñligi eki buçuq gektarnı teşkil ete. Mında kelecek olimpik çempionlarını terbiyecekler. Merkez yaldav boyunca umumrusiye ve halqara yarışlar içün meydan olacaq. Basseyn oçen neobıçnıy, eto kombinirovanaya pyatidesyatimetrovaya vanna, kotoraya možet bıt razdelena za şet bortika na dva dvadtsatipyatimetrovıh basseyna, eto klassiçeskiy dvadtsatipyatimetrovıy basseyn. Это детский бассейн и бассейн для водного пола и синхронного плавания. Думаю, что с учетом того, что у нас очень сильная школа художественной гимнастики, в принципе, первый прорыв, конечно же, у нас будет в синхронном плавании. Obyekt cumhuriyet bücet paralarına qurula, bu tahminen bir milliard rubledir. Basseyn binası, tamir blok ile üç avtobus içün garaj, yüzge yaqın araba içün duraqlar, kotelnâ, transformatorlar podstantsiyası ve bütün kerekli infrastruktura. Но вы идете по графику? Мы идем по графику без отставания. Без отставания. Ну, а людей добавлять будете? Естественно. Планируете использовать субподрядчиков? Субподрядчики планируются на Я надеюсь, специализированные... Крымские компании? Конечно. Конечно, крымские. Ну, хорошо. Kompleks öz dülberligi ve mıqyaslığı boyunca Qazan şeerindeki basseynden üstün çıqacaq. Buña Rusiyeniñ eñ güzel merkezleri örnek olalar. Merkezniñ qurucılığı Qırım Cumhuriyet başı Sergey Aksönovnıñ ğayesi. Bu em de yarımadamızda zemaneviy kompleksler yetişmegenini yoq etmege yardım etecek. Сроки строительства у нас какие? Срок строительства ноябрь девятнадцатого года. Ноябрь девятнадцатого года. То есть, в принципе, уже меньше двух лет. Да. Вы успеете? Да. Memurlar aytqanına köre, suv sport çeşitleri boyunca merkez qurulğanı sebebinden Qırımnıñ yaldav mektebi dünyaviy seviyede evelki şan-şüretini qaytaracaq. Ayşe Şulakova, Ramazan Alivapov, Millet içün. Beş aile kvartiralar elde ettiler, Aqmecit rayon şurasında yañı meskenlerniñ anahtarları berildi. Tafsilâtlar ile Nariman Tarsinova. Pajaluysta, Zera Zudaevna. 20 yıllıq beklev keçmişke daldı. Zera Osmanova eki qızı ile endiden başlap öz kvartirasınen tanışa. Eki küçük, amma sıcaq ve oñaytlı odalar, balkon, garderob içün yer, aşhane, kiriş odası ve sanuzel. Конечно, ну не каждый день квартиру дают. Эмоции, конечно. Я рада, что я получила квартиру. Безумно благодарна тем, кто мне ее дал. Çoq vaqıt devamında qoranta Aqmescit rayonında kirağa tutulğan evde ömür keçirdi. Er ay yaşayış, kommunal hızmetler içün çoq para masraf etile edi. Endi Zera hanımnıñ qayğıruvları bu kosmetik tamir ve güzel mebeller saylanuvı. Kvartiranıñ sertifikatını qadınğa Aqmescit rayon memuriyetinde tantanalı sürette berdiler. Kvartiralarnı daa dört qoranta aldı. Bize adam yerine sayıp ev berdiler. Sağ bolsunlar, Alla olarğa, menimki doqsanğa bardı, olarnıñki yüzge yetsin yaşları. Allah, ya Rabbim, sorayım. Allahtan bizlerge de savlıq, selâmetlik berip, ömürimizniñ soñunaca yaşamaq nasip eylesin. Çoq quvandıq, memnün oldıq bu böyle hediye yaptılar bizge. Praznikler, bayramlar kele, çoq quvandılar qartlar. Alla savlıq versin cümleten bareler. Çoq sağ oluñız. Kvartiralar Yedinstvo rossiyskih natsiy adlı programma boyunca alındı. Bu programma yarımadamızda endi eki yıl çalışa. Keçken sene Aqmescit rayon şurası doquz kvartira teslim etti. Yaqın vaqıtta nevbette turğanlar episi çoq beklenilgen kvartiralarnı alacaqlar. На территории района в рамках реализации федеральной целевой программы строятся два многоквартирных дома, 160 квартирных дома. И уже в 2019 году при завершении строительства и ввода объекту данных объектов в эксплуатацию мы полностью закрываем очередь. И я уверен, что те люди, которые много лет ожидали движения по этой очереди, уже ощутили на примере своих коллег, что очередь двигается, и, и уже на следующий год все они получат долгожданное жилье на территории Симферопольского района. Beş qoranta bugün Boracı, Şkolnaya ve Trudovoy köylerinde kvartiralar aldılar. Bu Aqmescit rayonı. Yañı kvartiralarnıñ saipleri yaqın vaqıtta yañı meskenge köçecekler. Nariman Tarsinova ve Dmitriy Nizavoy, Millet telekanalı. Kanalizatsiya yoq, yollar bozuq, yerliler ne suv, ne de gaz ile temin etilgen. Canköy rayonınıñ sakinlerini bu ve başqa meseleler raatsızlay. Devlet milletlerara komitetiniñ reisi Lenur Abduramanov Mayskaya, Tarhanlar ve Qamacı köylerine barıp, andaki meselelerni ögrendi. Tafsilâtlar ile Sultaniye Sitakaeva. Qırımtatar tilinde tasil bergen Qalay mektebinde oquv odaları ve ustahaneler yetişmey, em de binada sport salon yoq. Balalar kelişken odada beden terbiyesi ile oğraşmağa mecburlar. Esas böyle bir problemalarımızdan, meselelerimizden bu sport zalı yoq bizde. Biz bu şeyni ayttıq şimdi. Ekincisi bu bizde bir avtobus kerek da, balalarnıñ sayısı arta, a avtobus yetişmey bir dane daa. Üçünci problema da bu bizge mına bu kotelnıymıznıñ gaz sistemasına keçirmege. Niçün degende, qış vaqıtlarında odunman, kömürmen kerekli derecede mektebimizni qızdırıp olamaymız. Bu meselelerge baqmadan, oquv kabinetlerde interaktiv tahtalarnen qullanalar, mektep bütünley körgezme qullanmalarnen ve ana tilinde derc etilgen yañı kitaplarnen temin etilgen. Zemaneviy donatmalar Qamacı mektebinde de qullanıla. Но, к сожалению, нету вот именно детской площадки. Я этот вопрос поднимал, когда встречался с Русланом Исмаиловичем. Он обещал поддержку, поэтому, я так думаю, Ленур Азизович тоже доведет, да, напомнит Руслану Исмаиловичу. Canköy rayonında lâdiniy tasilden ğayrı balalar diniy bilgiler de alalar. Qalay diniy oquv yurtunda yüzge yaqın bala oquy. Amma mında bir sıra meseleler bar. Merkeziy kanalizatsiya, gaz yoq, em de elektrik energiyanıñ kerginligi alçaq. Şu sebepten bu diniy oquv yurtı tolu şekilde çalışıp olamay. Buña baqmadan yarımadada bu yekâne ve eñ büyük medrese sayıla. Для качества обучения и воспитания учащихся, в том числе физического и так далее, это, например, интерактивное оборудование, там, интерактивные доски и так далее, которые вот мы знаем, что в прошлом году в школу были, были да, этот, по госпрограмме были направлены. Если есть возможность, какое-то интерактивное оборудование к нам в медресе. Или, например, для развития физических каких-то там, для проведения физических мероприятий, это площадки воркаут, например, или постройка спортзала. Tarhanlar köyüniñ sakinleri yollar olmağanı sebebinden camige barıp olamaylar, em de Tutuki massivinde yollar bütünley qazıldı. Suv boruları endi bir şeyge yaramay ve çatlap başlağanlar. Там столько ям, водопровод лопается, сейчас башни нету, насос качает, она лопается и начинает вымывать. Покопал, ушли, покопал, ушли. И сколько ям, сейчас посмотрим. Bundan ğayrı Lenur Abduramanov Canköy şeeriniñ yekâne camisini ziyaret etti. Mında şeer imamı ve cemiyetçiler eki esas sualni muzakere ettiler. Bu camige gaz keçirilüvi ve mezarlıq içün territoriya ayırıluvı. Endi hristianlar bizim buyağımızğa da keçtiler endi. Biz ortada qaldıq. Ortada qaldıq da, mına bundayın, ortada qaldıq. Bizim dinimiz boyunca bularnı arasından keçip mevti alıp barmağa mümkün degil. Canköy şeerinde em de repatriantlar içün 72 kvartiralı ev qurulmaqta. Endi leyha azır. Şimdi ev qurulması içün azırlıq işler alıp barıla. Bu aqta şeer memuriyetiniñ başı haber etti. Ленур Азизович, мы с ним, в общем-то, знакомы, работаем. Ну, сегодня он уделил внимание и посетил наш город, посмотрел, чем, чем живет город, какие проблемы связаны именно с вопросом обустройства депортированных граждан. Я хочу сказать, что в городе реализуется один, процесс, один проект по программе федеральной целевой программы. Это строительство 72-квартирного жилого дома. Devlet milletler ara komitetiniñ reisi içtimaiy obyektler inkişaf ettirilüvi boyunca müsbet dinamikanı qayd etti. Qırımtatar tili dersleri olğan mektepler bütünley zemaneviy körgezmelernen donatılğan. Mayskaya köyünde endi gaz keçirile. Bundan ğayrı, episi seslendirgen sualler boyunca añlatmalar berildi ve yaqın vaqıtta olarnıñ çezilüv yolları tapılacaq. Сегодня была такая насыщенная у нас программа рабочая по Джанкойскому району и городу Джанкой. Мы посетили ряд социальных объектов, школы, посетили места религиозных объектов и те вопросы, которые были сегодня озвучены. И, конечно же, по итогам я буду озвучивать главе в разрешении данных проблем, которые сегодня мне были озвучены. Bundan ğayrı, Devlet milletler ara komitetiniñ hadimleri reabilitatsiya aqta şeadetname aluv içün 60 ariza qabul ettiler. Alime Kaybulayeva, Sultaniye Seytakayeva, Akim Bekirov, Millet içün. Sevimli zenaatnı nasıl ögrenmeli? Qırımda WorldSkills adlı konkurs devam ete. Halqara çempionat üçünci kere keçe, bu sene 11 kompetentsiya taqdim etildi. Bütün Rusiyeden toplanğan altmıştan ziyade iştirakçi öz ustalığını numayış eteler ve ğalebe oğrunda küreşeler. Olarnıñ meşaqatlı yolu aqta mühbirimiz Lilâ Vecat bile. Приступаем к самому ответственному заданию. То есть мы вырезаем фон, фон плитки. Köznen qararlamaq qaplama plitkacı qurucınıñ esas çizgisidir. Ne içün bu zenaat? İlya emin, bugün bu üner çoq para qazanmağa imkân bere. Onıñ vazifesi plitkanı kesip, altı saat devamında figuranı yaratmaq. İştirakçi ayta ki, tecribe ve iştirak, bu endi çempionatnıñ esas bahşışlarıdır. Очень хороший опыт, как бы и соревновательный процесс, и новые знакомства, и, в конце концов, хорошее настроение. Ğalip unvanı oğrunda Qırım ve Rusiye aliy oquv yurtlarınıñ eñ güzel studentleri yarışlaşalar. Konkurs iştirakçileri yañı donatmalarda sevimli ustalıqnıñ inceliklerini köstereler. Ekspertler konkurs vazifesine qıymet kesecekler. Мы произвели необходимые замеры по точности выполнения задания и вносим специальную систему, которая производит подсчет баллов, которые набрал каждый участник, и уже компьютер выполняет отбор лучших. Berber sanatı, yani parikmaherskoye iskusstvo kompetentsiyasında saçlarnı laksız, tek parmaqlar ve taraq ile doğrulamaqtır. Bu iştirakçiler bileler, bu işte emeksever ve talapkâr olmaq kerek. Но здесь даже не сама победа, здесь опыт, который ты набираешься во время того, как тренируешься и готовишься к самому конкурсу. Победить, конечно, всегда хочется, но опыт важнее, который ты набираешься в этих конкурсах. Çempionat İspaniyada 1937 sene dünyağa keldi. O, işçi zenaatlarını rağbetleştire. Kompetentsiyalar arasında tehnologiya modı, сварочные технологии, кондитерское дело, туризм. Наши участники по итогу получат все медали. Да, первое, второе, третье место, золото, серебро, бронза. Получат дипломы, получат сертификаты. В каждом образовательном учреждении наградят победителей, потому что это своего рода и престиж образовательной организации, в каком-то еще роде и начало уже профориентационной работы. Да, мы все равно работаем на то, чтобы как можно больше молодых людей подтягивали к нам в систему среднего профессионального образования. Konkursnıñ neticelerini yazda Yujnıy-Sahalinsk degen şeerde çıqarılacaqlar. Kelecekte teşkilâtçılar yañı cumhuriyette kerekli olğan zenaatlarnı qoşacaqlar. Şimdilik ise yaşlar faal şekilde tasil ala ve öz iş yerini tapmağa tırışa. Lilâ Vecat, Ramazan Alivapov, Millet içün. Saq şeeriniñ litsey mektebinde kence sınıflar arasında tuvğan tiller boyunca olimpiada neticeleri çıqarıldı. Tedbir Halqara ana tili kününe bağışlandı. Rus, qırımtatar ve ukrain tillerini bilgenlerni yarlıqlar ve mukâfatlar ile taqdirlediler. Devamı levhamızda. Ребята, сегодня мы с вами пишем олимпиаду по крымско-татарскому языку. Bu künge balalar bir ay devamında azırlandılar. Böyle bilgiler teşkerilüvi olar içün yañı bir şeydir. Birinci, dörtünci sınıf talebeleri içün evelleri olimpiada keçirilmey edi. Bu işte litsey-mektep birinci oldı. Главное, чтобы они сейчас сосредоточились, чтобы они собрали все силы и показали все свои знания здесь, в этой олимпиаде, и, конечно же, получили призовые места. Olimpiadada şeerniñ episi mekteplerinden dört yüzden ziyade bala iştirak etti. 45 daqqa devamında ağır vazifelerni becermek kerek edi. Olarnı ocalar küçlerini ayamayıp tizdiler. Ağır sözlerni nasıl etip doğru yazmaq, sinonimler tapmaq ya da kerekli yerde virgül qoymaq. Em de er şeyni añlap, bunı er kesden yahşı becermek. Endi-endi sekiz yaşnı toldurğan balaçıqlar içün yengil vazife degil. Очень удачно эта олимпиада прошла, потому что очень много детей приняло участие, много победителей, много призеров. И это стимулирует детей для того, чтобы они действительно больше читали. Читали не только на русском языке, читали на крымско-татарском языке, на украинском языке. Дети очень радуются своим наградам, своим победам, вместе с ними радуются их родители, ну и, конечно же, учителя. 46 talebe mukâfatlar aldılar. Olar içün mektepte atta kontsert teşkil etildi. Bahtlı balalar qazanğan yarlıqlarnı elde ettiler. Salonda oturğan ana-babalar ve ocalar ise bu evlâtları ile ğururlandılar. Я готовился, ну, слова учил и чуть волновался. Я все равно занял первое место. Мне это очень понравилось. Я участвовала в двух олимпиадах, потому как я хожу на дополнительный украинский язык и на русский. Некоторые задания были, конечно, сложные, но я справилась с этим. Я занял первое место по олимпиаде по крымско-татарскому языку. Я почти не готовился, потому что я его и так хорошо очень знаю. У меня дома все разговаривают на крымско-татарском языке. Episi ğaliplerge yarımadanıñ çeşit bala lagerlerinde bedava raatlanmaq içün yollanmalar berildi. Tuvğan tiller bilgileri boyunca olimpiada keçirmek teşebbüsi ile Saq şeeriniñ memuriyeti çıqtı. Bu tedbir er yıl keçirilecek, dep vade eteler. Олимпиада состоялась в рамках социально-образовательного проекта «Городская экспериментальная площадка «Новое решение» при поддержке администрации города Саки, партии «Единая Россия» и общественной организации «Инкишаф». Нужно сегодня прививать любовь к родным языкам, прежде всего к своему родному языку. Sen qaç til bilseñ, o qadar kere sen adamsıñ. Bu Çehovnıñ sözleri er kesge tanış. Hususan sen Qırımda yaşasañ. Ana tili bayramı hayırlı olsun, dostlar! Зі святом рідної мови! С Международным днем родного языка! Arzı Hasenova, Ayşe Şulakova, İvan Yevdokimov, Millet içün. Millet telekanalında Halqara ana tili kününe bağışlanğan yarışnıñ ğalipleri taqdirlendi. Yarışnıñ şartları boyunca qırımtatar tilinde şiirni oqumaq ve videonı telekanal muarririyetine yollamaq kerek edi. Konkursta qırqtan ziyade bala iştirak etti, olarnıñ yaşı beşten on beşgece. Üçünci yerge Zudiye Yakubova nail oldı. Ekinci yerge çıqqan Safiye Umerova elektron kitap ile mukâfatlandı. Konkursnıñ baş mukâfatını, planşetni Münire Nazlımova aldı. Onıñ aktörlıq ustalığı episi jüri azalarını ayrette qaldırdı. Bahşışlarnı Millet telekanalınıñ general müdiri Ervin Musayev berdi. Men bu yarış aqqında Radio Vatan sedasında işittim ve iştirak etmege istedim. Çoq sağ oluñız sizge. Maña oca bu yarışnıñ aqqında ayttı, men onen beraber şiir ezberledim ve videoğa çıqarıp mında yiberdim. Bahşışlarnı pek begendim. Şimdilik bu episi malümat, saat 21:30da ise Kelecek haberleri informatsion programmasını Asan Abibullayev ile qaçırmañız. Körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız.